Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikot hana teu'oh saleuem goe meuhé ibu. Ha? Na pakat? Na deuh saleuem? Ah, teu'oh. Tiga tu. Beumeuhé ureueng, beumeuhé ureueng. Hai meunoe nyang hana teu'oh saleuem kon jén. Inoe hana lôn peugah ureueng inoe jén, biasalah hantu. Tiga tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, keukahi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah wa awdahta lana an basairana ghisyawatal ghiwayah. Wa nusalli wa nusallim ala man arsalnahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil Mustafa, sayyidil Arabi wal Ajam, wa ala alihi wa sahbihi ulumi wal hikam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim. Para hadirin sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan, ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari, sari saban geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah selalu neucurahkan berbagai macam rahmat dan nikmat. Di antara nikmat dan rahmat Allah nyang mantong Allah curahkan keupada geutanyoe, uroe nyoe na dua boh nikmat nyang sangat berharga nyang dapat membahagiakan udeb geutanyoe dunia dan akhirat, yakni iman dan Islam serta taufik dan hidayah. Maka deungon beureukat na nikmat iman dan Islam di dalam hati nurani geutanyoe, sehingga nibak malam nyang berbahagia nyoe, di geutanyoe mantong na rasa cinta terhadap Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon beureukat na nikmat taufik dan hidayah nyang Allah bri keupada geutanyoe, malam nyoe di geutanyoe mantong na keuinginan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga di Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat keuseumpatan serta nikmat keuseuhatan. Deungon na nikmat keuseumpatan dan keuseuhatan teuseubut, malam nyoe di geutanyoe takeubah istana nyang sangat indah, takeubah teumpat éh nyang sangat mewah, taayôn gaki, tagrak langkah, tameuduek-duek di halaman meunasah, hana laén maksud dan tujuan. Nyang peurtama, seumata-mata tamita ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, hanya geutanyoe ingin mengharapkan singoh uroe kiamat beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salah ma'assalam senantiasa Allah limpahkan serta Allah curahkan lam leumbung baginda Nabi Muhammad, rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, yang selalu menjadi suri tauladan dan panutan bagi geutanyoe umat. Salah ma'assalam senantiasa Allah limpahkan lam leumbung para al dan sahabat, seiring bahu seayun langkah dalam neuperjuangkan agama Allah, seiring bahu seayun langkah di dalam neusatukan umat di dalam barisan Islam, seiring bahu seayun langkah di dalam neusatukan umat dalam keutauhidan, yakni untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salah ma'assalam senantiasa Allah limpahkan kepada para alim ulama, ulama awai, ulama akhé, juga kepada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi geutanyoe umat. Takzim penghormatan pertama sekali yang mulia dan yang terhormat Abi Abati Walid, pimpinan dayah ataupun pimpinan balai nyang na di dalam gampông geutanyoe, juga nyang geutuan muliakan Imam Syik Masjid serta Teungku Imum Meunasah, juga nyang geutuan muliakan kepada Bapak Keuchik serta perangkatnya, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga nyang lôn tuan muliakan kepada ketua pemuda beserta aneuk muda dan pemudinya, juga nyang lôn tuan muliakan panitia maulid serta panitia dakwah, juga nyang lôn tuan muliakan kepada seluruh sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan. Mi, neuseuôt. Bèk teunggik jih lôn neuseuôt. Mi. Rot dungku-dungku tu, ha? Mi. Ah, nyang keu beuna. Peue tujuan neujak keunoe, Mi? Meunyoe jak dakwah beuna peuet boh D, mak. Deungoe beugét. Nyang peurtama datang, ka neujak. Nyang keudua duduk, ka neuduek. Nyang keulhèe diam, ie mandum. Nyang keupeuet deungar. Teungku, Teungku, ilôn han ék lôn duek, neudong mi. Neudong. Watèe ka neuduek meuhi ka kuweuen neubacut, neubeudôh, neudong. Teungku, Teungku, ilôn han ék lé lôn dong, neuéh mak. Neuéh. Han ék neuduek, neudong, han ék neudong, neuéh. Teungku, ilôn han ék lôn duek, han ék lôn dong, han ék lôn éh. Beudôh jak woe mandum. Habéh dakwah. Meunyoe ureueng droe nak woe, ilôn peudong malée inong ku. Meuseu peunonton ka geuwoe, ilôn ka nak woe cit. Peue teuma inong? Keumpat mi kan? Hai keumpat. Perkenalkan diri mak bacut. Nama lôn tuan Hajar Aswad. Meunyoe taboh arti Hajar Aswad, Hajar batu, Aswad itam. Cocok, sesuai ngon nan. Walaupun watèe neueu bak gamba, ya Allah, lagèe Shah Rukh Khan goe. Watèe neueu, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, kok brat mamèh ganteng loh. Hina sasa ka cukup ke, hana dah, oh, pindun gede, pada tak belum ka lagèe kulét murua. Ai. Nama lôn tuan Hajar Aswad, arti Hajar batu. Maka jih teukeudi malam nyoe na bahasa lôn tuan kreueh bacut teupèh até dan peurasaan. Neuingat aju nyang peugah haba malam nyoe aneuk batèe. Meuseu dikeudi ditinggai ditanyong di ureueng gampông siblah, ka peugah haba beuklam, Teungku aneuk batèe. Nyang keudua, Aswad, itam, cocok ngon nan. Hi ureueng, oh, itam cit. Mi, barokon geutanyoe tadeungoe batèe Hajar Aswad pat teuh? Di Arab, na hawa neujak u Arab? Peubuet, tacôm batée Hajar Ka lheueh neujak? Pakon hana neujak? Hana péng. Malam nyoe lôn peurunoe solusi saboh neutem peubuet. Teupo beucong. Meunyoe tajak u Arab, sang jinoe lôn deungoe beuna péng 35 juta sidroe-droe ureuëng. Malam nyoe lôn peurunoe saboh cara nyang paleng mudah. Neubeudôh jinoe neuwoe u rumoh neucok péng 50 ribée sapo neumé keunoe, dang-dang meurumpok com batée Hajar Aswad neucom lôn sigoe sapo, na pakat? Hai ka batée jih. Hai. Meunyoe tacôm batée Hajar Aswad amphon meunyoe tacôm Teungku Hajar Aswad meurumpok makanya tidak boleh cium-cium. Yang boleh cium hanya satu orang saja. Siapakah dia? Istri yang tercinta. Adak ihi lagée tangieng unta ka kawen mak. Meuseu teukeudi malam nyoe, ya Allah, tanyoe neucok keu meulintée beutamah jeuet. Ubek lé mi, ureuëng agam padum boh geumeukawen. Ah, teukeudi lakoe droen peuet boh geumeukawen na beungéh. Hana beungéh ngon buka, beuteusiap-siap tu. Tamat ék perajo selom. Geuyue. Keumpat mi kan? Padum jeuem tapeugah haba mak? Peuet jeuem. Ha, neuék keudroe, neuék keudroe keunoe lôn bak woe. Sabab meunoe jinoe teungku, meunoe teungku, asai ka tapeugah masalah agama, eunteuk ureuëng geuwoe biasa. Model geupeulikot, tuju geupeulikot, singeh geuwoe. Inoe meunoe, meunyoe teukeudi han ék duduek jeuet woe boh lam pu. Nyang tinggai nyang keunyan ureuëng. Nyang jak woe, ai ureuëng cit. Bék salah. Abak meunoe teungku, nyan kana si ata jameun kon kana ata nyan. Nyang awai peugah mulod Abu Lahab, nyang awai peugah dakwah. Nyang phon-phon that undang ureuëng untuk peugah dakwah Abu Lahab nyang awai woe. Abu Lahab cit. Meuseu teukeudi ureuëng droeneuh, ureuëng malam nyoe bagaih dua, nyan putra. Droe geukheun. Kandong. Keumpat mi kan? Malam nyoe mak hana treb lôn peugah haba, paleng panyang 25 menit. Paleng paneuk 5 jeuem. Pakon lagée? Duduek 5 jeuem? Ha, dah duduek nyan cantik tu lah. Hana treb mak, karena nyoe tuboh kureueng seuhat bacut, até tadong ka meunoe ka kon lé timang mi, ka dali malam baroe ka lôn jak-jak mi sampoe malam nyoe, tapiôh malam teungoh, insya Allah lusa lôn sambông lom ka meunoe bak tadong, ha. Ka meunoe tu, ka kon lé droe tu. Ngon peurumoh ka hana peuri lé mu. Itawoe rumoh can-can cok peurumoh di gob. Tampa mi kan? Ha, lôn mohon ureuëng syiek lôn nyang mantong, nyang ureuëng inong, nyang mantong teudong-dong, teulangkah keunoe mi mantong lom mi. Teulangkah dalam mi. Nyang mantong teudong-dong, teulangkah lôn duek mi di tika sayang tu. Lôn mohon ureuëng syiek lôn, lôn mohon. Leudang mantong, oh, dok. Neugasée ucut aku, neugasée. Nak dot, nak dot. Ha. Ya inong-inong bék sawak droe cut pageue. Tamong u dalam. Ya agam-agam bék lé mi. Nyoe ureuëng agam. Nyoe sagai ureuëng agam. Laén janda mandum. Sabab meunoe ku watée ta-eu ureuëng inong kok jai ureuëng agam nyoe. Sang peuet boh sapo peurumoh nyoe. Ta-eu ureuëng agam. Oh, kadang nyoe lakoe dah. Ah, mungkin. Aku pun ikhem. Ah, bodoh, bodoh, oh, ka. Ah, ka buka, buka, buka senyap. Acara geutanyoe malam nyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka tasimak bacut mak. Di dalam kitab Durratun Nasihin terdapat saboh hadis Nabi. Putra neupeugah lé Nabi Muhammad, "Innallaha ja'ala bani Adam ala thamani khisalin." Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan manusia nyoe tucoe daripada nek moyang geutanyoe Nabiullah Adam alaihi salam, ala thamani khisalin, di ateueh lapan boh keulompok neupeugah di Nabi. Arba'un lil jannah wa arba'un lin nar. Peuet boh keulompok Allah jadikan sebagai ahli syurga, dan peuet boh keulompok nyang laén Allah jadikan sebagai ahli neuraka. Maka malam nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe, coba tadeungoe beugét-gét, tanyoe uroe nyoe dumnoe ka tamudeb ho roh geutanyoe singoh. Peue memang geutanyoe ahli syurga, ataupun memang geutanyoe semata-mata menjadi ahli neuraka Allah? Para sahabat neutanyong bak Baginda Muhammad, "Ya Rasul, man antum? Siapakah mereka itu, ya Rasul, yang Allah jadikan sebagai ahli syurga? Siapa pula daripada umatmu, ya Rasul, Allah jadikan sebagai ahli neraka?" Nabi neujaweueb mak, "Wahai para sahabat lôn, di antara golongan umat lôn yang Allah jadikan sebagai ahli syurga, yang pertama, mereka-mereka yang mempunyai wajhun malihun, wajah yang manis." Maka mak, meunyoe meunan taboh arti, tacoklah keusimpulan. Nyang maméh-maméh, nyang tari-tari, nyang ganteng-ganteng, mandum-mandum tamong syurga. Nyang hi-hi moto meu, nyang hi moto beko, nyang hi moto bemo, bandum-bandum tamong neuraka. Droen teungku lôn maméh tamong syurga. Awak droeneuh bak tahi neuraka. Rupanya kon meunan arti. Maksud daripada kalimat wajhun malihun bukan wajah yang manis. Neuai lam kitab Akhlakul Karimah, akhlak yang mulia. Membicarakan tentang akhlak. Akhlak yang pertama yang harus geutanyoe utamakan di dalam kehidupan geutanyoe berupa akhlak geutanyoe dengan Allah. Akhlak geutanyoe dengan Allah. Kiban cara teungku uroe nyoe geutanyoe nak tatu'oh meuakhlak dengan Allah? Beutaturi ilée siapa itu Allah. Lagée contoh mi, pakon geutanyoe uroe nyoe di saat trok ulama, taboh contoh Abu Tu trok u gampông geutanyoe tapeumulia mandum, dikarenakan tateupeue Abu Tu merupakan sidroe ureuëng malém. Pakon tapeumulia? Karena Abu Tu ureuëng malém. Meunan kheueh geutanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn. Nak tatu'oh geutanyoe meuakhlak dengan Allah lam udeb geutanyoe, beutaturi ilée siapa itu Allah. Soe Allah nyan? Man kiban cara teungku geutanyoe nak neuthok di Allah sebagai hamba yang berakhlak dengan Allah? Dua boh cara mak. Bila lam udeb geutanyoe tatem peubuet dua boh cara, insya Allah teungoh watée maté teuh syurga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara yang pertama, imtithalu awamirillah wajtinabun nawahi sirran wa alaniyah. Beutatem peubuet buet nyang neuyue di Allah, beutakeubah ubena buet nyang neutham di Allah. Tatem peubuet ata nyang neuyue tapeubuet, ata nyang geutham takeubah. Meunyoe nyan lam udeb geutanyoe uroe nyoe tatem peubuet, insya Allah singoh bak Allah geutanyoe jeuet keu ahli syurga. Abak meunoe ku, ladôm teungoh taha haba beutôi ku. Teungoh taha haba beutôi, ipeuék di awak nyoe bak HP nyan, "Ya Allah, Rabbi, teungku sang raya ureueng ék ku." Pai beutôi lé. Ya. Ayo, orang buka-buka dulu lidah-lidah. Cali. Tak lalu beutôi-beutôi kan. Nyang tapi hana beutôi droe. Ai, keunoe. Teuh uroe nyoe buet nyang neuyue di Allah. Uroe nyoe na saboh buet merupakan buet nyan wajéb bagi geutanyoe hamba nyang beriman kepada Allah, hamba nyang beriman kepada Nabi Muhammad, yaitu ibadah seumayang. Seumayang di meutuah. Maka sesibuk apapun aktivitas pekerjaan yang pernah geutanyoe peubuet lam udeb geutanyoe, ibadah seumayang hai mak meutuah, bék sagai-sagai geutanyoe tinggai. Ladôm geutanyoe uroe nyoe ka meunan ku, bak tahareukat, bak tameukat-meukat, ibadah lewat. Meunyoe surah ureuëng jak u neuheun, laloe bak duek-duek barangkang, ibadah seumayang ka tuwoe, lam neuheun tinggai seumayang. Surah ureuëng inong bak meu-eu gutée, teungku, bak pingkong-pingkong gutée, ka tinggai seumayang asa. Teukalon uroe nyoe kok jai teulantar ureuëng. Bék ilée taneuk peugah ureuëng seumayang, tameu'ah cakap, Abu. Ilong ka lôn neuk peugah ureuëng inoe hana seumayang, Abu. Di saát troh watée meugreb di meunasah ka geuazan, uroe nyoe pat teuh na keudée nyang item tôb keudée watée azan, Abu? Pat teuh? Hana, Abu. Watée taeu lam keudée kupi, di meunasah teungoh geuazan, ureuëng peunoh lam keudée kupi. Watée taeu lam warong-warong, i meunasah ka geuazan, i meuseujid ka geuazan, lam keudée, lam warong peunoh ureuëng. Meunyoe surah ureuëng jak u laôt, sang-sang watée meusui seumeujid, "Hayya 'alas shalah," kon nan gobnyan dihôi, laloe ngon bot idéh, laloe ngon neuheun. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe ureuëng sidon beu-o taibadah, seumayang beu-o, tapeujiôh droe ngon Allah, rahmat Allah neujiôh ngon geutanyoe mak. Meunyoe uroe nyoe lam udeb geutanyoe sabe-sabe tapeutoe droe deungon Allah Subhanahu wa Taala, tatem ibadah, tatem seumayang siuroe simalam limong boh watée, rahmat Allah sabe-sabe neupreh keu geutanyoe. Bék ilée mi, na neuseumayang mi? Na? Bit neuh. Ha, nyak na seumayang? Aneuk miet na seumayang na? Ayah na? Eh, ayah hana. Eh, lagée na jujur banyak nyoe. Neuk na seumayang? Soe beurayeuk? Sigoe-goe. Meunyoe sabe-sabe, pajan teutoe ék. Mamak na seumayang? Ayah? Ha. Jak beuet na aneuk? Pat teuh? Ha. Aneuk miet nyoe na jak beuet? Na aneuk? Mamak na beuet mi? Ureuëng agam? Ha, cit tabuktikan malam nyoe. Tabuktikan. Neuk, eunteuk kan, ata nyang lagée teungku kheun neuseuôt beuh, taeu na jak beuet peue hana. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Oh, ka jeuet, ka jeuet. Bak mamak jinoe. Bék, bék keuneuk, bék keuneuk, keuneuk ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Peubuet wéh. Hai, putra nun. Ka wéh ha lom. Aji bak blah ureuëng agam. Peugah na jak beuet blah noe jih. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Geukheun bak ngon, ka duek peugah kupiduek iki, ka duek peugah kupiduek iki, u sampéng kupiduek. Ka teungku nyan cit teumanyong. Geukheun lé ureuëng lam kawan, "Teungku, teungku, bak aneuk miet ata paneuk-paneuk neuyue, bak kamoe tuha-tuha nyang panyang-panyang, neueu lôn yue nyang panyang bak aneuk miet mak." Neuk, nyoe takheun nyang panyang-panyang, bah. Oh, kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ata panyang jeuet ni. Ha, ka jeuet, ka jeuet. Ya, ata panyang jeuet ni. Teungku, aci neukheun bak kamoe sigoe ata paneuk. Jeuet cit ata paneuk jeuet. Hana masalah ilôn nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi. Lahuddin. Hai wal musyrikina lahuddin. Sabab lakoe geuh Bang Din. Hana peuduek odeh geuh yuk sidin. Kon nyan nyang peureulée peugah mak putra mak. Sesibuk apapun aktivitas geutanyoe, ibadah keu Allah bék sagai-sagai tuwoe, yaitu ibadah sembahyang. Meunyoe lam donya, mak meutuwah, ureuëng syiek lôn, meunyoe lam donya beu-o taibadah, sehingga maté geutanyoe han meurumpok taubat, tamé desya di hadapan Allah, tanyoe nyang keubah-keubah seumayang masa udeb, singoh uroe kiamat watée neubangkét di Allah, mislu khinziril aswad, rupa geutanyoe neuubah di Allah lagée hi bui. Kon lôn kheun keu ureuëng inoe bui, bék salah eunteuk. Teungku kok meubui-bui that kon. Meunyoe geutanyoe lam udeb hana seumayang, tanyoe lam udeb beu-o seumayang, sehingga maté geutanyoe tamé desya di hadapan Allah, seumayang han meurumpok kaba, singoh uroe kiamat watée neubangkét geutanyoe di Allah, rupa geutanyoe neuubah lagée hi bui. Na yo lé. Sang-sang YouTube. Hai. Na yo lé hi bui. Meunyoe ureuëng tuha lam udeb, ureuëng tuha beu-o seumayang sehingga maté, até uroe kiamat singoh prang. Bui tuha. Kan meubui-bui that, nyoe meutuléh lam kitab, mak. Lôn peugah saboh ceurita mi. Bak saboh uroe Nabi Muhammad teungoh neuduek deungon sahabat lam masjid. Trok sidroe aneuk muda jijak bak Nabi, aneuk muda nyan jiklik, "Ya Rasul, ya Rasul, ayah lôn ka meuninggai." "Man pakon man ayah ka meuninggai?" "Hana ija, ya Rasul, untuk peukafan ureuëng syiek lôn. Bahkan hana ureuëng nyang tem seumanoe ureuëng syiek lôn, ya Rasul." Neukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai sahabat lôn Abu Bakar dan Umar, aci beudôh jak siat bak rumoh aneuk muda nyan, jak kalon jeunazah, jak kalon jeunazah ayah aneuk muda tersebut." Maka neubeudôh Abu Bakar deungon Umar. Bak watée troh bak rumoh musibah nyan, nyang neukalon oleh Abu Bakar dan Umar kon jeunazah, tapi bui ka teuéh di ateueh teumpat éh. Teukeujot Abu Bakar dan Umar. Neubalek Abu Bakar neujak lapor bak baginda Nabi Muhammad, "Ya Rasul, bak watée kamoe troh bak rumoh ureuëng musibah nyan, ya Rasul, kon jeunazah nyang kamoe kalon, ya Rasul, teutapi bui nyang kamoe kalon di ateueh teumpat éh, ya Rasul." Maka neubeudôh Nabi Muhammad. Neujak Nabi Muhammad neujak jingeuk ban neukalon biet-biet bui ka teuéh ateueh teumpat éh. Neubeudoa di Nabi Muhammad, "Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, meunyoe memang uroe nyoe, ya Allah, neuadeueb umat lôn, ya Allah, bék neupeuleumah inoe di donya, ya Allah. Tapi meunyoe memang beutôi-beutôi neuadeueb umat lôn, ya Allah, singoh uroe kiamat mantong, ya Allah." Allah neuteurimong doa Nabi Muhammad, sehingga neuubah dari hi bui jeuet lom keu hi ureuëng. Beudôh Nabi Muhammad neuseumanoe jeunazah ureuëng ka meuninggai nyan, alian neupeukafan, alian neuseumayang. Bak watée ka lheueh neupeubuet mandum, neuhôi para sahabat, neuyue beuet jeunazah ureuëng nyang ka meuninggai nyan. Bak watée geuneuk seumiyueb, meuubah lom jeuet keu hi bui. Bak watée ka meuubah lom jeuet keu hi bui, neudong Nabi Muhammad neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, kalon lé gata, saksikan lé gata, wahai sahabat lôn, sibarangkasoe lam udeb jih jitinggai seumayang, sibarangkasoe lam udeb jih beu-o seumayang, singoh uroe kiamat ureuëng nyang beu-o seumayang, wahai sahabat lôn, watée neubangkét di Allah Taala, neupeuubah wujud lagée hi bui." Hati-hati mi. Beuhati-hati ya. Maka jih sigoe-goe neulôn droeneuh, "Ya Allah, uroe nyoe lôn kok tari, ya Allah, tapi beu-o seumayang, ya Allah, singoh kiban hi meukupé." Maksud jinoe kok brat putéh, licén, boh ijom mantong, mata sayu, maksud lusong pipi lam uroe kiamat, meunyoe lam donya beu-o seumayang mak, ata nyan hana lé, meugantoe ngon kupé. Ikheun lewat sampéng rumoh, "Hai kah soe?" "Lôn, Baidi." "Pak meunoe hi geuh?" "Hi awak meugroh." "Ira pulang udeb beu-o that seumayang." "Oh, wajar kah hi bui." Kok meubui-bui that kok kamu? Lam kitab meunan meutuléh, "Mithlu khinziril aswad, yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mithlu khinziril aswad." Tanyoe lam donya beu-o ibadah, tanyoe lam donya beu-o seumayang, singoh uroe kiamat, watée neubangkét di Allah di blang padang mahsyar, Beuntuk geutanyoe sama lagée beuntuk bui itam. Maka coba ureuëng syiek lôn, bila harapan keinginan geutanyoe uroe nyoe, syurga nyang geutanyoe galak, neuraka nyang geutanyoe yo ureuëng syiek lôn, maka beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertaubat kepada Allah. Maka dengan berkat geutanyoe peugét peringatan Maulid malam nyoe, meunyoe barakan beu taibadah, barakan le tinggai seumayang, berkat dengan berkat geutanyoe peugét khanduri Maulid, mudah-mudahan geutanyoe seumaken toe dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék peugah keu Maulid keu merek ku. Lagée gurée peugah meunoe, watée peugah Maulid, pok bajée seragam. Gunong kupiah ramé-ramé, watée malam Maulid mandum hi teungku. Watée ka singoh uroe ka hi hantu lawu lu. Nyan hana makna nyan ku. Kan makna jih lôn tuan malam nyoe dak peubah ureuëng nyoe kan ku. Bacut-bacut putra, putra intisari daripada kalimat Maulid. Beuna makna kan bak meuriah-riah ku, ku jai bepeng segala macam plôk aqua, nyang na tinggai meulasah plôk aqua ngon kulét kacang. Meunyoe barakan segala Maulid meulasah kosong. Meunyoe barakan segala Maulid meulasah hana muda hantom meudeungoe pih. Malam singoh lheueh peugét Maulid, lheueh peugét dakwah, meulasah bupeunoh, bubut meu'en cit. Kan nyoe teuka seumayang, teuka hana. Kok uroe nyoe cit ureuëng pat teuh meulasah nyang na peunoh hana muda seumayang na ku. Na, na, na. Neuduek dari sampéng tu. Ai. Aci neukalon uroe nyoe pat teuh meulasah nyang peunoh aneuk muda seumayang na. Na mi. Hana ku, hana. Ladôm si peuglok-glok droe. Hayya 'alas shalah. Mantong duek bak keudè kupi sang-sang hana roh nan jih na. Meunyoe taboh arti jak keunoe taseumbahyang, tanyoe geuhôi Abu, tanyoe geuhôi watée uroe Jumat, tanyoe nyang geuhôi. Nyan kalimat nyan tanyoe geuhôi pakon hana tajak. Maka jih sigoe-goe teungku bak saboh sagoe ka gét kaméng tanyoe. Jamaah, sigoe-goe Abu ka hi gét kaméng geutanyoe sigoe-goe. Nan tupat gét kaméng, tacok ôn geureudoeng tahôi kaméng, yé, peue jak. Kaméng peue ureuëng? Kaméng. Tapi pakon cit i meulasah geuhôi nan tanyoe, bak meuseujid geuhôi nan tanyoe, pakon u meuseujid hana tem jak? Ladôm meunyoe uroe Jumat ka peuklo-klo droe jak rab binéh laôt, duek lam bak koko, duek lam peureudée trieng, peugét droe lagée leumo. Ka bék lé lawét. Keurumpok wong. Ka meunoe, ladôm meunoe, teungku neupeugah ju lagée na, teungku beukreuh-kreuh. Até droe kakée droe. Ya, ya, ladôm meunan ku teungku. Awak kamoe tu meunoe neupeugah teungku bék yo, na kamoe aneuk muda ikeue. Hideh kai preh meusi. Aci sigoe teungku bacut, bacut-bacut urusan bacut-bacut. Aneuk muda seumiké siat. Kiban meugeutanyoe malam nyoe kompak bak tapeugét khanduri Maulid. Kiban kompak sigoe-goe peuduek rapat. Pakat tanyoe aneuk muda watée meugreb meulasah beupeunoh beukompak mandum keutua peumuda dan imum. Aci sigoe. Nyoe lhèe thôn ka jeuet keutua peumuda, tai dan imum sigoe. Nang ku. Bèk lé dan imum jamaah dah. Inong ka lôn kheun keu keutua peumuda gampông nyoe. Awak gampông nyoe gak-gak mandum ku, patah awak ini Bireuen. Atai lôn eu awak Bireuen sama ngon awak gampông nyoe. Bèk ilèe taneupeugah seumayang Abu. Watèe azan mantong hana untông keudè lé uroe nyoe. Watèe azan uroe nyoe lam gampông, lam kota, hana lé ureueng tôb keudè untuk peumulia kalimat azan. Nyan dum ka ulok-ulok geutanyoe. Meunyoe nyang bungkôh bu, keu bungkôh bu, nyang sukat-sukat kupi, teungoh diazan sukat-sukat kupi. Mi, Siti Zubaidah neuturi. Hai Siti Zubaidah. Neuturi Siti Zubaidah. Kan peurumoh Bang Dola. Siti Zubaidah, mak, Siti Zubaidah. Buet até uroe gobnyan meukat-meukat, meunyoe bahasa geutanyoe geumeukat bu. Bak saboh uroe Siti Zubaidah ureueng ka ramé geutamong lam keudè. Di saat Siti Zubaidah ka neudeungoe kalimat azan mak, keudè neutôb, ureuëng nyang na lam keudè geuyue teubiet. Na sama ngon Ibu Aidah gampông nyoe? Hana. Geutanyong lé jamaah bak Siti Zubaidah, "Hai Zubaidah, pakon kamoe neuyue teubiet, padahai kon kamoe nyang meubloe?" Geuseuôt Siti Zubaidah, "Ilôn lôn yue teubiet, lôn neuk tôb keudè untuk lôn peumulia kalimat azan." Itanyoe na teungoh tajak bak neuheun ka azan asa, mata piôh watèe taduek ateueh teuk. Hana ku. Nyang seumeupron ngong, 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 ngong. Itu meuji ka jih, "Hayya 'alas shalah." Itanyoe ngong, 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 ngong. Ka hana taseumbahyang, setidak-tidaknya tapiôh ka peuleueh lé meusén nyan, Bu. Ék na uroe nyoe tanyong lom? Hana, Bu. Sehingga lagèe nyan sabe-sabe neupeubuet lé Siti Zubaidah mak, bak saboh uroe Siti Zubaidah neuwoe bak Allah. Beudôh masyarakat mandum jak kunjong jeunazah Siti Zubaidah. Ka lheueh teumanoe, ka lheueh seumayang, ka lheueh peukafan, seumiyueb. Bak saboh malam neulumpoe teudeh ureuëng gampông, Siti Zubaidah teungoh beuseunang-seunang lam keubon syeuruga. Wék-wék keudroe lam keubon syeuruga, pajoh-pajoh apel keudroe. Geutanyong lé ureuëng tuha lam lumpoe gobnyan, "Hai Zubaidah, pakon gata uroe nyoe tamong syeuruga? Peue gata lam donya ahli ibadah? Peue gata lam donya ureuëng meuseudeukah? Peue gata lam donya ureuëng nyang ék-ék haji dan umrah?" Geuseuôt Siti Zubaidah mak, "Wahai Abu, ilôn kon ahli ibadah, lôn kon ureuëng meuseudeukah, lôn kon ureuëng ék haji dan umrah. Cuman, deungon sabab lôn peumulia kalimat azan, maka Allah neupeumulia lôn tamong lam syeuruga." Aji mak sigoe mi. Meunyoe teungoh tajak bak neuheun, teungoh takeumeukoh nyan watèe azan neupiôh mak. Ka hana neuseumayang nyan mantong neupiôh. Lam keudè kupi lagèe nyan sit teungoh raya su TV, di saat azan ka deuh, TV peumaté. Pakon ku tapeumulia kalimat azan. Ho ka peumuda-peumuda meunyoe teungoh teumeu'en chip ka azan suboh, nyan chip peulon ilèe siat. Ya Allah. Sabab awaknyan meu'en chip keunan tujan ku watèe ka seungue, nyan iduek poh 8 malam, iwoe singoh poh 4 beungoh. Di gampông nyoe hana doh. Laén meu'en chip inong ku? Nah. Bi keuhi pak nek dum wajah muda. Tidak uhi kahi pak nek nang kadhok meunoe, kumi kampet he meunoe, hana mata, hana mo. Sabab awaknyoe ku keunan dihargai, inoe bakai meukaôi lom. Ya Allah, ya Rabbi, malam nyoe ilôn meunyoe meunang limong boh bé, ya Allah, limong boh sak seumén keu seumeujid. Hai paléh, hai paléh, han iman kaôi hinan. Han iman kaôi hinan. Cok lih ka undang lom. Ka eu lom. Ka bèk lé nahi keucewa jak keunoe. Meunoe Abu Saban. Seubeuna jih kon nyoe. Kon nyoe. Kon. Nyoe aneuk miet. Nyang meutipèk di luwa jih. Ya. Seubeuna jih jih. Sama ngon aku meunurutnya. Ya, kapan? Seumayang, mak, nyang peureulèe peugah woe bak sat, mak. Meunyoe geutanyoe peureulèe beujeuet sibagai hamba Allah, ureueng nyang meuakhlak deungon Allah, singoh uroe kiamat beuneupeumulia di Allah ngon syeuruga, lam udeb geutanyoe seumbahyang beuna. Seusibuk apapun aktivitas geutanyoe, ibadah keu Allah bèk sagai-sagai geutanyoe tuwoe. Ka biet-biet tinggai seumayang, ka biet-biet tanyoe meudesya ngon Allah, taubat beuna, insya Allah. Nyang keudua, nyang keudua, akhlak beuna, akhlak geutanyoe deungon Nabi Muhammad. Beugöt akhlak geutanyoe ngon Nabi Muhammad. Neuk, neuk, neuk. Neuk agam keunoe. Nabi Muhammad soe nan? Nabi Muhammad soe nan? Kata hui. Soe dek? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon Nabi Muhammad geuboh nan deungon Muhammad? Ka deungoe. Bak ayah pijeut di Abu keunoe eu. Ka dibuat khanduri mulod nyoe. Pakon ka buat khanduri mulod? Cinta keu Nabi. Meunyoe neupeugah cinta keu Nabi, beuturi ilée Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad geuboh nan deungon Muhammad? Ka deungoe? Tahu je bro. Oke, oke, kami kena mandrin. Mak, pakon mi Nabi Muhammad geuboh nan ngon Muhammad, pakon? Nan teukon, mak, supaya ubena makhluk Allah nyang na di langét, nyang na di bumoe, nak dipujoe Nabi Muhammad. Maka jih Nabi Muhammad geuboh nan deungon Muhammad. Maka jih payah jak beuet, Abu. Aduen payah jak beuet. Pakon peugah khanduri mulod cinta keu Nabi? Soe Nabi Muhammad nyan? Hai Muhammad. Pakon Nabi Muhammad geuboh nan ngon Muhammad? Hai, cit meunan geuboh nan. Nyang ka abéh ngku. Pakon takheun kaméng? Hai, cit kaméng. Nyan pakon nyan keuh nyang meunan ku bék that teumanyong. Nyang kon nyan. Ai, neuk. Bék lé mayang, neuk. Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi? Kakek Nabi? Paman Nabi? Awak nyan jeuet ni. Awak aneuk muda itu. Peue teh malée awak nyan, militer kadang roh tu. Sijeuet awak nyan goyong, ui, kai minah, kai minah. Keupeue minah? Tapi bukan idong lé, pemuda gampông nyoe kok gleh-gleh muka, hi teungku mandum. Hi teungku mandum, kan, aneuk muda na beuh. Peunoh meunasah. Padum droe na biasa, cit peugah, padum biasa padum droe na beuh. 30. 30, KK 700 boh. Aneuk muda 30, saboh-saboh, saboh-saboh. Meunan, ha? 30 ketua pemuda na ijak. Sabe-sabe na. Sabab meunoe adoe ketua pemuda ho nyang intat linto. Asai ka malam beuet intat linto, intat dara barô. Pi gampông nyoe geuh, beureh geuh. Pi hi awak beuet mandum, meu'en chip di daroe, wah. Sabab meunoe ladôm si teungoh beuet meu'en chip geuh. Gampông ka geuh. Gampông ka beureh geuh. Acu ulang sigoe, sigoe teuk ulang sigoe. Nyoe geuh na kaya na. Gampông ka acu ulang, tukut ulang di droe ilée. Aneuk pun teungku, ho gurèe teungoh beuet ka. Meunyoe teungoh aneuk muda teungoh beuet meu'en chip, bèk neudot-dot ku. Bèk neudot-dot, bèk neukheun sapeue. Keu awak meu'en chip, bèk neudot, bèk neukheun sapeue, bèk neupoh, kiban cit maté keudroe. Neubeudoa mantong, "Ya Allah, ya Rabbi, aneuk muda meu'en chip, minta ganti saja." Ka jeuet ngaji. Woe batot. Nyang keudua, akhlak geutanyoe ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad menjadi rahmat bansigom alam. Ubena lat batat kayèe batèe meurasa seunang bak watèe Nabi Muhammad lahé u donya. Ubena lat batat kayèe batèe meurasa geumbira di saat Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah. Terkecuali nyang hana seunang bak watèe lahé Nabi Muhammad, Iblih. Iblih. Karena neupeugah lam kitab, jin ataupun syaitan han leupah diék u langèt bak watèe Nabi Muhammad keuneuk peulahé u donya. Bak uroe lahé Nabi Muhammad, jin ataupun syaitan han leupah ék u langèt. Peue buet teungku jin ngon syaitan jak ék u langèt, ijak lom ataupun ijak deungoe-deungoe peue geupeugah lé malaikat. Karena malaikat i langèt geumeupeugah-peugah. Keu soe geumeupeugah-peugah? Keu manusia nyang taat keu Allah, jin tukang deungoe. Maka jih meunyoe na lam gampông nyang ureueng-ureueng nyang jak lom ureueng inong gob manoe, nyang jak lom aneuk dara gob éh, nyang jak lom aneuk dara gob seumeurah, nyang keuh ata nyan. Nyang keuh ata nyan. Putra jin. Ma meukumih goe teungku, jén meukumih. Ma raya pruet goe teungku, jén raya pruet. Abéh. Abat na peunyakét nyan kuah. Peunyakét nyan model yak lôn ureueng inong gop manoe sah, yak lôn. Papra yak tu. Pih dah hana kan? Oi, na, na, kuah bak ureueng inong ulia tu. Sehingga bak watèe jin ataupun syaitan han leupah ié u langèt, ijak meurupak deungon Iblih. Ijak jin ngon syaitan bak Iblih. Iblih, bos. Ikamoe uroe nyoe hana meuék u langèt. Hana lagèe uroe biasa, meunyoe uroe biasa kamoe leupah meuék u langèt. Dikheun lé Iblih bak jin ataupun bak syaitan, aci jak peuriksa, aci keulileng donya, aci kontrol. Dari phon jiteubiet mata uroe sampai mata uroe lhôk, aci jak kalon peue teujadi bumoe. Maka ibeudôh jin ataupun syaitan meuputa teuh. Dari phon mata uroe teubiet dan mata uroe lhôk sampai mata uroe teubiet diputa. Bak watèe troh u nanggroe Meukah, i nanggroe Meukah na saboh rumoh. Bak rumoh nyan iteubiet cahya tumbôh keudéh u langèt. Nyan nyang dikalon lé jin ataupun syaitan dibeudôh dijak lapor bak Iblih. Ibeudôh jin jak lapor bak Iblih, "Bos, kamoe troh u kota Meukah meukalon saboh rumoh. Bak rumoh nyan peunoh ngon malaikat, cahya tumbôh keudéh u langèt." Ubé raya iklik Iblih. Iklik ubé meukra-kra iklik Iblih. Ditanyong lé jin, "Hai Iblih, pakon taklik? Pakon taklik?" "Peue han taklik, uroe nyoe Allah ka neupeulahé sidroe peumimpin nyang adil. Allah uroe nyoe ka neupeulahé sidroe peumimpin nyang meungatakan keubeunaran, meulenyapkan keubatilan." Iklik Iblih mak. Maka jih geupeugah lam siumu udép Iblih iklik peuet goe. Nyang phon iklik Iblih hina lu'ina, bak watèe geulaknat. Nyang keudua hina ubita, bak watèe geu-use dari syeuruga, teubiet u luwa syeuruga. Nyang keulhèe Iblih iklik bak watèe geupeutreun surat Al-Fatihah. Maka ureueng syik lôn bila geutanyoe na aneuk miet nyang mantong bayi rumoh, malam nyoe mak neucok ileumèe saboh. Ureueng syik lôn keunoe neu, bila i rumoh tanyoe na bayi ataupun cucoe teuh, teungoh meugreb iklik, teungoh asa diklik, nyan neubaca Al-Fatihah lhèe goe trok, neupruh bak ubon-ubon, insya Allah Iblih jin iplueng mandum. Leudeh sigoe. Man uku meunyoe yah aneuk miet lôn meujén nyan peureulèe baca. Meunyoe yah aneuk miet meujén kuat meucewek, meunyoe yah aneuk miet geutanyoe kuat selingkuh, nyan bèk ngon Fatihah mak. Putra cit ngon balok dua peuet bak kok. Nyan insya Allah puléh. Neudong likot pintoe, pup, neupeuduek ka maté, habéh urusan. Teungku, teungku, ilôn na geupruh dé yah aneuk miet bak cucoe geuh, makén raya iklik. Karena ureueng pruh, ureueng pruh sama ngon jén. Hai meunan meu'ah tapeugah, meu'ah cakap tapeugah habu. Fatihah tabaca tapeugah keu ayat seumumbo. Tapeugah keu ayat seumumbo, taseumayang hana, ik tanggleh darah, ék tasampôh kon darah, ék imat Fatihah habu. Tapruh nibak aneuk miet, makén raya tapruh makén teuga iklik. Neupruh habu. Bak tacék-cék ureueng pruh, ureueng pruh raja Iblih. Cara meunoe jimi, singoh beungoh kadang, singoh meugreb, singoh beungoh ataupun asa-asa ka iklik cucoe. Neujak ju bak mon neumeuwudu. Lheueh neumeuwudu, neubaca Fatihah lhèe goe trok beubeutôi, beuikhlas até neubaca. Neupruh bak ubon-ubon aneuk miet, insya Allah seungab. Neupraktek sigoe. Hana payah meuibat dukon mak. Ubat na bak droe teuh, cara sagai hana teu'oh. Hana payah meuibat dukon, neupruh sigoe, tapi seumayang beuna. Bèk malam nyoe nak deungoe nyan seumayang tan Fatihah keuinang iPhone. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahman, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Ikheun lé jén, "Eh, bos, bos." Nyang keupeuet Iblih iklik bak watèe lahé Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, ubena makhluk Allah nyang na di langét dan nyang na di bumoe meurasa seunang bak watée Nabi Muhammad lahé keunoe u donya. Maka wajar dan pantas bagi geutanyoe umat Muhammad yang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad, setiap troh 12 Rabiul Awal geutanyoe peugét khanduri maulid sebagai khanduri syukur nikmat. Peuleumah cinta geutanyoe terhadap Nabi. Mak, keunoe neueu mak. Tanda geutanyoe umat nyang cinta keu Nabi Muhammad na lhée mi. Aci neukalon ék na roh tanyoe keunan. Tanda tanyoe umat Muhammad beutôi-beutôi cinta terhadap Nabi Muhammad na lhée. Nyang peurtama, cinta geutanyoe keupada uroe lahé Nabi Muhammad. Di saát troh 12 Rabiul Awal, geutanyoe bandum-bandum tapeugét khanduri maulid. Pakon tapeugét khanduri maulid? Karena cinta terhadap Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ka roh geutanyoe. Itanyong lé ureuëng. Teungku, teungku. Dum na pahala peugét khanduri maulid? Mak keunoe neueu. Pahala peugét khanduri maulid leubeh rayeuk geutimbangkan deungon pahala seudeukah biasa. Pahala peugét khanduri maulid mak teuleubeh rayeuk geutimbangkan deungon pahala seudeukah biasa. Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, "Man jama'a li maulidin nabi ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala salihan, sara sababan li qiraati maulidin nabi, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe sibeurangkasoe nyang diundang saudara jih untuk dipeugét khanduri maulid, lagée geutanyoe bunoe uroe, ka tamupakat ubena masyarakat bandum tapeugét khanduri maulid. Alian taundang teuk jamé-jamé, taundang abu-abu, taundang teungku-teungku, taundang macam-macam lah. Ureuëng-ureuëng teutangga lingka taundang mandum. Wa hayya'a ta'aman, bak teumpat nyan na geutanyoe seudiakan makanan. Na si leumo, na si kaméng, na si iték, na si manok, na silop. Hai meunoe silop, Teungku, manok mirah, Teungku. Manok mirah tatanggong khanduri maulid kon han jeuet, jeuet, tapi rasa jih hana weuek tamah ngon rasa silop swallow. Teuingat di aneuk miet nyoe silop peue manok nyoe. Itanyong bak ngon, hai nyoe peue manok nyoe, bék that ka teumanyong ka pajoh ju geupoh ka nah deh. Wa akhla makanan, dan bak teumpat nyan geutanyoe seudiakan teumpat lagée nyoe. Bunoe uroe tapasang tenda, tacok kursi-kursi. Keupeue? Supaya jamé na na pat geuduek, jamé na na pat geupiôh. Wa amala salihan, dan bak teumpat nyan geutanyoe na tapeugét buet nyang jroh. Toh buet nyang jroh? Uroe nyoe na saboh buet nyang sangat neugalak oleh Nabi Muhammad, yaitu tapeugét santunan aneuk yatim. Lagée bunoe uroe na peugét mi? Alhamdulillah. Abu, bék sithon sigoe. Peugét santunan aneuk yatim bék sithon sigoe. Inoe sithon padum goe? Peuet goe. Alhamdulillah, peuet goe. Sigoe goe beuna bak aneuk muda. Khusus ata aneuk muda. Neutu'oh cara dun? Neupeugét kotak saboh. Kotak. Tanyoe aneuk muda na keureuja. Tanyoe aneuk muda mandum na keureuja, nyan peugét ju kotak saboh, jok kotak nyan khusus keu aneuk yatim, peugét keutua, keutua bék awak meu'en chip. Meunyoe keutua tayue mat kotak awak meu'en chip, takot-takot péng nyan ibloe abéh. Tatiek keunan tapeugah peuraturan, bék le mantong neutiek aduen, siuroe keureuja 5000. 5000 per hari, na aneuk muda bék le 30 droe mantong. Troh 5 buleuen taphok cadang nyan, tajok keu aneuk yatim, insya Allah, ata aneuk muda. Aci sigoe. Sara sababan li qiraati maulidin Nabi, dan bak teumpat nyan na baca sejarah-sejarah uroe lahé Nabi Muhammad, lagée bunoe uroe taundang awak meudike. Taundang awak baca barjanji. Putra pahala neubri lé Allah. Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Bak watée donya ka neuleungkop lé Allah, céng timbangan ka neuseudiakan, tutu siratal mustaqim ka neupeuduek lé Allah. Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Tanyoe neubangkét lé Allah di bawah payong-payong ureuëng syahid. Tanyoe neubangkét lé Allah meunyoe lam donya na teumpat khanduri maulid, di bawah payong-payong ureuëng saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempat yang Allah sediakan bagi geutanyoe, yakni syurga Jannatun Na'im. Mudah-mudahan, ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubri, ya Allah, bagi ureuëng gampông nyoe nyang mantong cinta terhadap Nabi Muhammad, neubri, ya Allah, bagi ureuëng gampông nyoe nyang item peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, ya Allah, singoh uroe kiamat, teumpat ureuëng nyoe lam syurga meusapat deungon baginda Nabi Muhammad. Amin. Itanyong lé ureuëng, Abu. Teungku, Teungku, beutôi tapeugah khanduri maulid tamong syurga? Beutôi. Hana salah, beutôi. Teungku, Teungku, beutôi ngon tapeugah khanduri maulid, Teungku, tamong syurga? Hai pi. Meunoe, Teungku. Ilong, Teungku, kan? Asai troh 12 Rabiul Awal, sabe-sabe na neupeugah khanduri maulid. Bahkan meunyoe meunasah, lôn panitia maulid, lôn panitia dakwah lom. Jeuet keu panitia. Panitia maulid gobnyan, panitia dakwah gobnyan. Jadi, pakon teuma meunoe, Teungku, inong asai ka troh watée leuhô hana seumayang, nyan kiban ék tamong syurga, nyan piôh ilée. Piôh ilée. Sabab meunoe tanyoe asai ka jeuet keu panitia dakwah nyan sibok hana upu, buku saboh, polpen sikrek. Hana peutuléh nyan. Lagée ureuëng tuléh awak meukat kacang, padum droe meukat kacang malam nyoe. Maka mak, syarat peugét khanduri maulid baru tamong syurga, nyang pertama beuna sembahyang, insya Allah. Nyang keudua, syarat peugét khanduri maulid baru tamong syurga, tanyoe bék tameupaké ngon teutangga, tanyoe bék tameuklok ngon saudara, tanyoe bék tameuabéh-abéh ngon jiran. Nyan insya Allah, mak. Meunyoe uroe nyoe tanyoe peugét khanduri maulid ngon teutangga hana paih. Uroe nyoe geutanyoe tapeugét khanduri maulid ngon teutangga tameuyuh. Uroe nyoe geutanyoe tapeugét khanduri maulid ngon ureuëng sampéng rumoh tameuklok. Nyan hai mak ngon peugét khanduri maulid han tamong syurga, bahkan geutanyoe tamong lam neuraka. Maka tanyoe lam udeb nyoe bék na rasa dendam, Abu. Bék tameuyuh, udeb lam gampông bék meukeulompok. Udeb lam gampông bék meukeulompok. Udeb lam gampông bék na rasa dendam ngon masyarakat. Udeb lam gampông bék na rasa benci-membenci masyarakat dengan pemimpin, pemimpin dengan masyarakat. Artinya, tanyoe harus bersatu. Sebagaimana Nabi Muhammad meusatukan umat di dalam barisan Islam, maka geutanyoe udeb lam gampông harus bersatu. Neukalon Nabi Muhammad, Abu. Nabi Muhammad watée dicaci, dicaci, difitnah, dihina, Nabi Muhammad hana rasa dendam. Nabi Muhammad hana pernah diduek rasa benci. Neukalon lam saboh riwayat, bak saboh uroe Abu Jahal, mak. Abu Jahal neuhôi aneuk buah geuyue kueh mon ikeue rumoh. Geuyue kueh mon. Hai aneuk buah lôn, keunoe ilée, ci kueh mon siat. Geukueh teuk mon ikeue rumoh. Kueh mon ikeue rumoh. Itanyong lé aneuk buah, "Bos, keupeue mon nyoe?" "Nak rhot Muhammad lam mon." Iyue kueh mon supaya Nabi Muhammad nak rhot lam mon. Ka siap lheueh kueh mon, geukheun lé Abu Jahal bak aneuk buah, "Hai aneuk buah lôn, jak siat bak rumoh Nabi Muhammad, peugah lôn sakét." Maka beudôh aneuk buah Abu Jahal jak bak rumoh Nabi Muhammad. Ban trok keunan dikheun, "Muhammad, amanah Abu Jahal geuyue jak u rumoh, gobnyan sakét geuh." Maka jaklah Nabi Muhammad. Di dalam perjalanan Nabi Muhammad neujak bak rumoh Abu Jahal, Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, nyan Muhammad kekasih lôn. Jibril, nyan Muhammad nyang lôn cinta Jibril, peugah siat bak Muhammad, bék tabijak bak rumoh Abu Jahal. Dikeue rumoh Abu Jahal na mon nyang meunyan iku supaya Nabi Muhammad rhot lam mon. Jibril, peugah siat bak Nabi Muhammad, Abu Jahal hana sakét. Maka treunlah malaikat Jibril neujak bak baginda Muhammad. Muhammad, neupeugah lé Allah, han geubijak bak rumoh Abu Jahal. Ikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot gata rhot lam mon. Muhammad, geupeugah lé Allah, Abu Jahal hana sakét. Woe Muhammad. Begitu Nabi Muhammad neubalek neujak woe, neujingeuk di Abu Jahal rot pintoe. Ka geuwoe Nabi. Oh mai Muhammad ka iwoe. Bak teungoh-teungoh geukalon Nabi Muhammad ka geuwoe, geujak bacut-bacut geuhôi, "Muhammad, Muhammad!" Hana geutet-tet, dup rhot lam mon. Abu Jahal rhot lam mon. Hinan kan ka jeuet keu cuntoh. Rupa jih meunyoe geutanyoe takhianat gob, meunyoe geutanyoe tafitnah gob, meunyoe geutanyoe tacaci gob, rupa jih ata nyan muwoe keudroe teuh. Muwoe keudroe ata nyan. Teukalon cuntoh bak Abu Jahal. Abu Jahal geukueh mon nak rhot Nabi, tapi kon Nabi Muhammad rhot, droe geuh rhot lam mon. Bak watée Abu Jahal ka rhot lam mon geukheun bak aneuk buah, "Wahai aneuk buah lôn, tiek taloe, tiek taloe." "Keupeue bos?" "Lôn ka rhot u lam mon." Itiek taloe, itunyong taloe, maken itunyong maken han trok, maken itunyong maken han trok. "Bos, taloe."